Salud deoc'h tudoù, hirio evit Tuto Breizh e vimp e Menez-Are, rak eo unan eus al lec'hioù muiañ karet evidon e Breizh. Hag ar pezh a blij din evel-just e Menez-Are eo an dremmweloù, al lannoù, ar yeun, ar gwern, an taouarc'heg ha evel-just amañ a-dreñv din bez' eus lenn Brenniliz hag ar Yunelez a zo tro-dro. Ha neuze bez' eus tro-dro an dra-se ur bern menezioù ba da skouer Menez Saint-Mikel e-lec'h ma omp hag aze eo an ijelder bras un tamm ba ar marekaj quoi, ar yeun setu eus pelec'h e teu an anv. An dra a gavan an dedennusañ amañ e Menez Are eo e gostez hud. Met ar vrumenn, al lann hag e-pad an noz e c'hallfemp tost klevout ar c'horriganed o tañsal quoi. Eo ouzhpenn pa 'z eus loar-gann eo brav spontus an traoù. Eo an douar ivez a zo bez eus kalz a vojennoù amañ. Ha just a-walc'h me anavez mat a-walc'h Menez Are, met bez eus un dra n'eus ket graet morse, eo kavout dorioù an ifern, a zo a-dreñv din normalamant war Yonelez. An Ankou a zo o chom e, e penn penaos, ar menez, ar tuchenn kador amañ là. E, ya, ya. Ret eo diwall. Ya. War a seblant amañ a-raok e oa an dud a oa ken ken enfin o doa aon rak e oa klevet trouz ar garigell-se. Ya, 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 wiga wag, wiga wag, ya, ya. Met dor an infern a zo dindan lenn ar Brenniliz, là, bremañ. Cheñchet oa bet norioù an infern, savet oa bet ar kreizenn nukleel. Se zo un, ba, nor an infern nevez, quoi. Ok. Dorioù an infern a oa anvet ar Yodig, ar Yodig. Ar yod a zo tammig blot, quoi. Ar yun a zo un dra a lak ac'hanout da, da, da gouezhañ 'barzh, quoi. Ben ya, ya. Hag n'eus ket tu goude, ma, ma, ma klaskez en em sachañ er-maez, n'eus ket tu, quoi. El Libist emaomp. Petra eo al Libist? Al Libist a zo al lec'h amañ, anv al lec'h, ok. Penaos e er Yeunelez ez eus poulpikaned. Petra eo se? Poulpikaned. Bet tud bihan a zo o bevañ 'barzh ar fank, quoi. Hag a zo un tamm drouk pe? Ya. Ya. Ah ya. Arabat dañsal gant ar poulpikaned. N'out ket bet war an tuchenn kador? Nann. Perak petra zo? Ben, e lein an tuchenn kador, tu zo klevout Krouik, krouik, se zo trouz gouzoug an Ankou. Ah ya. Ya, peogwir an Ankou a zo e lein an tuchenn, e lein an tuchenn kador da, da welout tout an anaon a zo e Breizh. Ah, neuze a-us eus an tuchenn e vez gwelet tout Breizh a-bezh evit an Ankou, quoi. Ya, peogwir se zo ar, ar menez an hini uhelañ eus ar Breizh. Hag neuze, lâr din petra eo al lann, petra a vez anvet al lann? Ah ben al lann a zo Un tamm tout? Tout a plantenn, met a-wechoù lâret e vez lann nemet evit ar plantenn-se gant bleunioù melen amañ. Arabat dont hep, hep bragoù un tamm kreñv a botoù rak e pik un tamm al lann just a-walc'h memes un tamm poan gant, gant ma se amañ. Ne oa ket ur mennozh mat-tre. Setu deuet omp en-dro er gevredigezh Adez amañ e bourc'h Botmeur. Hag ba setu ar gevredigezh hag Youn a ginnig pourmenadennoù a-hed ar bloaz hag e-pad an noz zoken. Se eo? Ya, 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 ya. Neuze setu, m'ho peus c'hoant dizoleiñ muioc'h eus, eus Menez Are hag eus ar, ar, ar mojennoù, ba deuit c'hwi da wel, da wel un tamm al lec'h-mañ. Hag evidomp ba achu an abadenn hag ba ken ar hent tro neuze.